إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kuytala daxandun konu, kamana xora kallanŋunten tiganden dangiyen palle, a da xe farderen maxa salle, o naxa suxanta ti silamaxun xantandenŋa, a gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xantanden dangiyen palle, o ga ke xa subure kinte be di, o na muru kamana xora kallanŋunten maxa jalla fi ulahu. Xaso ke bere ken da xeeri jidinte, ya Rabbi, Alla ganto daxa kumay. Alla ga no junubunu ɲafa. Golle su ɲaŋen ga komentintondini kati Alla yi. Alla ga no xaya ke ɲaŋen da xaso ke noxondi. Gollu benu Alla ga no warjaxi ɲaŋen ŋa, Alla ga ni ɲa golli ragantoy. Ni ɲa golli xalasintoy, Alla yimme bane jatindanŋan subhanahu wa ta'ala. No musutiya kota ŋa kota kebe, lemme ganta nehene, nabure ganta nehene. Ke ŋana dangi yaxinu, lenki alxamisan kota ke, sunxason cegun kota o kune Faransi, hijiriya 1439. A ga gemme wa nasaran xaso, sinen xasu karagandi mois de mai, a 25, sine 2018. Keno taxi hanaɲe, masalan kurumba kamma, ken ga jongini sumpu sonnen. O shekhi ken ga ni Sheikh Zaid Umar Koyta, hafizahullah wa ra'ahu. A ɲi ga da muro maxa dalla nanti, o na masalanŋe wurundi daxa ke kamma, sumpu sonnen kamma. Sumpu haqqe ŋa ni kebe. Sumpallenmu do me naxa, na ken ŋa na bangandi me dangani. Yo ti o da wari nanti golle ke o na joppa, nan digamu sara batten pila kamma do sara kute, a do conséquence ni benu ga sara kute noxondi. Kunduru sunu xadi danginto ŋari daxa ke kamma, o da taxi gobo dabari ken noxondi ma Alla ga nondino da. Ken ɲi na Alla kitay lenki alxamisan kota kiyay o na, ewa, kutaxu kundo ni joppa ke mawdu xore xa kamma. Yo ga xasu bere kinte kebe noxondi, o xaramoxono ho gobo, i masalanŋe ŋa wurunu sunxason xibarun kamma. Quranan tafsir nu ŋarni. Walihaza o ku da wari nanti, kudo durusunu kunan bogu me wure, a ga na neheti mawduunu tananuy, ke golle kundu o to na, o na joppa. Ken bire ke kitabe be kundu a go kitten ŋure, a gani, ewa, o xaranmoxonu yogo kitaben ŋa. Xaranmoxo xoro kubenu, i ga da duna haga tuwaxu noronte, i ga da Alla dina ke, i ga da xidimati tuwaxu munna hanto ŋa xidimanden po sire. O na duwa i di xaranmoxon di sarno dangani. Alla ga na o di su ko hu arjanna kallanŋunten di. Ken sheikhani Al Ustaz Docteur Muhammad Ibrahim Alhamdi, hafizahullah wa ra'ahu. A kitaabe ke toxon ni Qati'atu Rahmi, Al Mazahir, Al Asbab, Subul al Ilaj. Sumpu kutiye, tagumanca banganto benu ga sumpu kutiyen dangani. A do sababunu benu ra ga sere ɲontono nan puse katta sumpu kutiyen ŋa. A do gelli sere be xadi an cumpu ŋa na bono, gelli saharu gano ŋani, jarandi ra ga ɲeŋini na sumpu ke na surondi. Taxu benu garini, Alla ga ni nondi, nge daxa kuncu ko humanto ndangani, warni kesu ko humanto, warni siga kamma. Kitabi gumen ŋa a muxaddiman noxondi, a to dangani nanti, hondangiyen palle ga da Alla tiga nan calla annabi maxa, annabi di dunkonun di sayibanu, a do sere su ga da wara di batten ŋa. A ti ku dangiyen palle, sumpu kutiye, junubu dere yani, yango xoore yani, sumpu kutiye ɲani honŋa, a ga naxa tehunte lagana, na wasa na bonco sorondo me naxa. A ga rini ti kutiyen ŋa. Sumpu kutiye, a na xonnaxu, a do besen xonnaxu, a do xuto, a na ken canxini sorondo me naxa. Na soron palle koyi me, nan kari me di, sumpu kutiye ɲallini ti ken ŋa. Sumpu kutiye, a na demallen maxu, a do xanuye, a na kesu ko humanten girindini bakkanu ŋani, na su bonondi. Na tu xadi nanti sumpu kutiyen payidenni, a wa xo tuyindindana ɲagani, ma langanden pare ɲagani, nanti sere su wa ŋa ɲa sumpu kutana ɲayi, Alla ngante ɲani. A sage xadi, Alla wa yangan xate, a wa keɲendini, na jondi an dangani duna di. Sumpu kutiye ɲango, a nta laxara duku de. Sumpu kutana na ke ɲogo ŋalla gelli duna birantaxu ke di katta ga kalla. A ti sumpun kutunde, kabandana ɲani, sumpu kutiye ŋa bertini, seren do Alla hinnen naxa. A wa bertinan do Alla neman naxa. Sumpu kutiye ŋa bertini seren do arjanna royen naxa. Sumpu kutiyen payide, a wa hotana wajibindini seren dangani, ken ŋani banaxu ŋa, ken ŋani xiden ŋa. An ga na tantan cumpallen mulla, an ga na tantan cumpal, an mare mulla, an ta sumpu haqqe tanganandi do me naxa, a ga dalo dalla, an kalla xide ɲa di. An bane legerni, an na loxontaxu ɲa kitana. Naxati ngebe ɲan tuncina ŋa duna bire ke da ŋa nta hasandana kitana. Bawoni kunu kan xawa nan pasa kunni an cumpu ke dan xati ɲe. A ti, sumpu kutiye ŋa xadi, a wa hotana hutunu kati seren ŋa, ken ga ni hammi, a do buttin xasanpo jidinte, a wa ken kiɲana seren ŋa. Bawoni, balawu ŋa na giri seren dangani, ti sereyi, sere ke be an ke ŋa jikki nanti, xeerin bane nan xawa nan giri an dangani ken kamanne. Nanti sure bane nan xawa nan giri an dangani ken kamanne. Nanti sumpu soni golle ken kaman nan xawa ken bane a ɲaŋa ŋa. Xa ŋa daga ɲi ken kaman ɲaga kanta kere gollu ɲaana ŋa. Ken kaman ɲaga kati moxon koyini dunayi. Naxati dambe su ga di, a do tora dambe su ga di, ken kaman ɲaga ɲaana ŋa. A ti ken ŋa, a mameyen da toxe, ken ɲa nan xoto seren kamma buru, dinanta wande ŋa na hoɲaŋa ŋa. Yo, haqilante su wa ke digame fahamunu. Sikka su nta ken di. Ho bure, a ga na giranda ti sere, sere ke be an ga jikki nan tarawa ho bure ɲaana ŋa. Ken ŋa ɲinantaxu tayo. Ken tan duran torno xo, sere ke be an ke ŋa simmana nanti, xeeri bane ya nan xawa nan giri ken kama ŋa katta ŋa. Xa bonen do tora ŋa gilli ken kama ɲa katta ŋa, ken ŋa dikki de. Ken ga na ɲimme mare meɲe. Ken ga ni a ɲimme sumpalle maɲe. Ken ga ni sere ɲayi, sere ke be, an da ga n xawa na me xanu, an da ga n xawa na pinne mey, an da ga n xawa na me dema, an da ga n xawa na gidro mey, a xa ga n xawa na loti hollaxa bane, xa ga n xawa na mbuguti hollaxa bane. Sumpallen man ni kiyayi, marenmen ni kiyayi. Ken bire a ti, ke junubu kundu hayde, ke yango xoore kundu be ga ni sumpu kutiyen ŋa, a wasi kabandanay, gohundanay, gongondanay ke dangani. Kamane xoora kallamunten digame, Alla ga ti Qur'ana di, فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Suratu Muhammad. Kamane xoora kallamunten to dangani yere, xa kundunŋe ba, a ga konta ti ken ŋa xa ɲaxali tay, xa ga na xa halle koy bane, xa ga telle bonondindi ɲeɲaxen kamma. الإفساد في الأرض. Kamane xoora kallamunten da ke kuda nanti bononde ɲeɲaxen kamma. Ke digame kundu digan logonte ɲeni, bonondinde ɲeɲaxen kamma hi gebe gebe ro arno ken noxondi. A da ho xerexerenta bane wutu na ken caxara xenŋa. A ti, وتقطعوا أرحامكم. Axa ga xa sumpunu laga ni kutu, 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 kutu. Digame keri moxon terinka de, وتقطعوا. Alla ma ti, وتقطعوا أرحامكم. Xa ga xa sumpunu kutunu. Ay, xa ga xa sumpunu laga na sumpuncu kutu, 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 kutu. Na sumpun laga na su xoti. Na partinu londi sumpun noxondi. Na xuto londi sumpalle mu ɲimme durundo me naxa. Na yogonu manipuler ni noxonun coli kati soro tananuy. Na me soxiyen gobondi kanundi. Na gobondi xabilanun noxondi. Soro hilliya hiya dore. Soro sikkiya hiya dore. Soro naxatiya gundana dore. Kuwa mullani butte mura kudi, kuwa mullani butte mura kudi. Xanjondano na giri. Kundancu na giri, debencu na giri, jamanencu na giri, nan konto. Yogon da ke ɲa raga i mara wuttey, nin butte murancun palle mandi. Nga meli kebe inta walla abada, magana toxin ke xallenŋa. وتقطعوا أرحامكم. An da wari Alla جل في علاه, a ga da bonondinden ko ɲeɲaxen kamma, ken bonondinden ɲeɲaxen kamma, a ra fasari re sasa kundu ti sumpu kutiye ɲayi. Jaxa sumpu kutiye, sere be ga ni sumpu kutana ɲayi. Alla ga da fofo surondi ɲeke yaxen kamma, an ke ɲa ken bonondanayi. Alla ga da hoho sigindi, an ke ɲa ken gurjandanayi. Alla ga ti hoho horoman nan tange, an ke ɲa ken poroman parasandanayi. Alla ga ti da sangalle lo hoho i da ginge lay, an ke ɲa ken gingen xosondanayi. Ke ɲa na Alla ti, أولئك الذين لعنهم الله. Kun kama nuwani soron, soro ku be no Alla ga di langa. E Alla. Ŋa ximare me, sere be Alla ga da langa, ken kama ŋa a dunan bono, a laxaran bono. O nta xa xeeri su jikki, ken kama ndangani. Alla digamen terenka, soro benu, i ga ɲaxalini ti ke yi, i ga sawano ti ke yi, a ga nti maxa problème wa, i ga ni halle koytanni, i ga bononde ɲana ɲeɲaxen kamma, i ga sumpunu lagana ni kutu, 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 na xabilanun kara, na debun kara. أولئك الذين لعنهم الله. Kun kama nuwani soron Alla ga di langa. فأصمهم, Alla di lungundi, وأعمى أبصارهم, a di i ŋaru laga, na kun xa hinkindi. Soro ɲani torongiya de. Xa kande ndigamen keta. Tonŋun digamen keta. An ke nga banoye ke digame be koni dangani. An ga sumpu ke haqqen be koyini a maxa du tampindi ntaxa terenkana. I na seytaane a maxa keta. An ga na wuya kono, an ga kira kono, i hajun taxa di. An ga na ti Alla ti hajun ta di, an ga na ti Alla faren ti hajun ta di. I yaxon pinkinteni ken moxo bananne. Hadamarenme ga na ɲa maren burenŋa, a ga na ɲa sumpu kutananŋa, Alla na kama langana, Alla ga da sere be langa, a da latondi bakki nemanŋa, a da a kaman xata, na begi hinnen noxondi, na begi neman noxondi. Ken bire da ɲa ke sarandan be keta. An taxa xanjone, a ɲa xo seytaane yimme moxo. Toron taxayi, a ga mugini ti toro be yi. Yaxen taxayi, a ga ŋarini ti yaxe be yi. Farenŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ti a do annabi digamen ŋa ti, لا يدخل الجنة قاتع. Kutundana nta rono arjanna noxon di. Ke hadisi ya Bukhari noxon di, Muslim noxon di. Faren ŋa alayhi salatu wassalam a ti kutundana nta rono arjanna. Kitabi gumen ti, قال سفيان في روايته، يعني قاطع رحم. A ti faren ti sumpu kutana nta rono arjanna. Keni gongon po xore ɲa yi de. Jaxa jaxa sere be, an ga na ɲa har sallanan xorey, an ga ɲa sumanan xorey, an ga ɲa jakka bagandanay, an ga hiji, an ga da hosiri gebe dabari, xa an ga ɲa sumpunken kutundanan ɲa yi, an do sumpu kutiye ɲangon ga kiɲe Alla yi su, nanti an nta rono arjanna abada, ma i ga na ken mexen bogu an pallen ŋa. Alla ga n daxa kisi ken ŋa. An da wari, sumpu kutana nta rono arjanna. Ma sumpu ke kutiye ɲango i na daga baga kaman ŋa. Bawoni o su wa tu nanti tawhid gumen cu legerini arjanna. Sere su ga ni tawhid gumen ɲa yi, hari junubu ga na ɲa sababu a nan danŋa jahannaba, Alla ga no kisay. Waxati ya na kama legerini arjanna. Kafirinu bane a na abada ɲaana jahannaba noxon di. Sere be xa ga na ɲa hari a ga salli na ga sumu na ga ɲa sumpu kutana ɲa suwara wa jahannaba temme. Faren digamen payanta gilli de, لا يدخل الجنة قاتع. Sumpu kutana a nta rono arjanna noxon di. Ken bire المؤلف حفظه الله ورعاه. Kitabi gumen to dangani, والحديث في الصفحات التالية. Masalan ŋe, deru kubunu go kane garni. Kitabi deru kubunu garni illan kuppa dome. Ken masalan ŋe, سيتناول قطيعة الرحم. Ma ga da sumpu kutiye ɲargana ken ŋutu, وذلك من خلال ما يلي. Hon noxon di ke be garni. A ti تعريف قطيعة الرحم. Kitabe ke noxon di warna xarana tu. Sumpu kutiye ke yimme digame ke xotte. Amana ɲimme gani ke be warni ken tu. Ke ga na dangi, مظاهر قطيعة الرحم. Sumpu kutiye, a tagumanci banganto ŋa ni kubenu yi. O warni kun xa xara dome. Ɲangollu benu ga no, a do koni digamu benu ga no, a do ɲangal hala be ga no. Sere be an ga na ken ŋari a maxa, Alla ga tini nanti ke hay kundo ha kamana sumpu ɲa kutu. Ke ha kamana sumpu ɲa bonondi. Ken ŋa xa ti ŋa Alla wa tini katini maren bure ɲa, katini sumpu kutana ɲa. Ken ŋa dangati أسباب قطيعة الرحم. A do sababu benu raga sikki, sere laga Alla ragana, nan cago sumpu kutiyen ŋa. Ke kitabe kundu a xaranŋen pamminte ɲini moxo sidi. Bawoni silamaxu ke dinan noxon di, o na kono waxati su nanti Alla to na sumpun coni, Alla faren to na sumpun coni, alayhi salatu wassalam, Alla do kaba sumpu kutiye, Alla faren do kaba sumpu kutiye, xa ŋa na silamin po gebe gebe tirindi nanti sasa, sumpu sonne ɲimme wo, a ɲaŋini kan moxo. Sumpu kutiye ɲimme wo, mani gollu bane na no, sere be ga na kun dabari o raga tini sumpu kutana ɲaana ŋa. Mani digamu bane na no, sere be ga na kun ko o raga tini sumpu kutana ɲaana ŋa. Kan ɲa ŋal hala na no, sere ŋa na bire ke ŋal hala di, ma kan jukku na no, sere ŋa na ken jukku tu kati mare me ŋa, o raga tina dangani sumpu kutana, sere ɲunta ken tu da. Labuda muna kuntuwa. Labuda muna kuntuwa. Bawoni, o su ko manten ŋa tu nanti, Alla ga da hadamarenmen taga, tege moxo be di, a ga di na xane ɲa tu na du roxoto, na du sugula do hoho batten ŋa, seke haqilen da koye nanti ken ni ho sire ɲa yi. A ga wuru hoho ya ga baray, a da wari nanti ken ni ho maɲante ɲa yi. Ken bire sere be ga na ɲa ŋa nta sumpu soni moxo tu, an ŋa nta sumpu soni golle tu, an na gollen dabarini kan moxo. Sere be ga na ɲi sumpu kuti golle ŋa ni kebe yi, an ɲa n gollen da koni digamen cu, ma ɲa ŋal hala an ga nta tu, Alla wa birene sumpu kutiye, Alla wa ɲaana sumpu kutana yi, na ɲa an ɲimmen ta tu yimme nanti, an pakka mana sumpu ɲa kutunu kundu. Ken ŋa dangati علاج قطيعة الرحم. Sumpu kutiye a jaranden xa. Kelli sere be ga na ɲi sasa, an cumpu ŋa na bono, problème ŋa ŋari sumpu noxon di. Ho ga ndo an mare me naxa. Ho ga nda an cumpalle ma naxa. A ɲa keta sababu ngiran ke ɲa yi ba. Ma sababu ngiri kiteren bane yi ba. Ke sumpu kundu sasa, a ra na yille tehini kan moxo. Ke watte kundu, kanca hare bane ra na ronayi, a ga jarene, a ga sahana. Ke su ko mante ŋa rini kono dangani kitabe ke noxondi. Ke ŋa dangati ma silatu rahimi. Yo sumpu sonne ɲimmeni maniya. Bi ayi shay'in takunu silatu. Sumpu sonne a ɲaŋini ti meni baneyi. Ŋa ra kane honne nda ke ɲa ko tahana ke digamen noxondi. Sumpu sonne wo a ɲaŋini ti meni baneyi. Kan ɲangollu bane na noŋani. Kan kuni digamu na noŋani. Kan kapallen siraxu na noŋani. Kan pinne moxo na noŋani. Kan ponnan ciraxu na noŋani. Sere laga ken tunu de, an gan xawana ke ɲa kuro sandan cumpalle mannaxa. Ke ŋa xati ŋa ŋa ɲana sumpu sonnanayi. Ke ŋa xati ŋa ŋa ɲana maren cireyi. Mona kusu ko humantuntuwa. Ke ga dangari nanti fadailu silati rahimi. Sumpu sonnen keta, fesenŋuntaxunu benu ga dangani. Sikka suntari nanti fesenŋuntaxun po xore, ke ŋa sumpu sonnen dangani. A gana xempe bane, Allah rawa serelluni arjanna noxondi, ti sumpu sonnenŋa. Kenni laxara xallenŋa. O warna wari digamen noxondi kane hadisa hantenŋa kamma. Allah rawa seren wuyi ngilondini dunadi, nan bire ke berekindi, nan ŋorjexe ke yuruwandi, ti sumpu sonnen cababunŋa. Allah wa bereke bakka serendi, nan toxo menun palle, nan ɲa sere jasantey, na danka baganŋa, nan ŋorjexen ciqi, ti sumpu kutiyen sababunŋa. Nan cage nan daga ɲangan xata laxara kota, Allah ga ninda xa kisay. Sumpu sonne fesenŋuntaxun po xore ɲana da, o warni sigi kuncu ko humanton kamma. Ke ŋa dangati al umuru al mu'inatu ala silati rahmi. Ado hinu benu, i ga siren deymana, nan ɲida sumpu sonnenŋa. O nari kun xatu. Golle suwa ŋa nara noxondi, a ga hatagini demandanay, an gana demandanan kita sirenni. A gan demana na ken golle dabari. Kembire an ken be ga mulla sasa kundu. Nan naxane ɲetu, nan curo sumpundi, nan cumpunconi, nan cumpalle mun pakkun kiniya, haqqu benu Allah gediri, iro andi naxa, na kun pakkuni korosini nagani, an muri hongani kenɲayi, hibere gan demana na ken dabari, ke kitabe noxondanga enseignement kitana, xaranŋundunga noxondi, killinkoyindunga noxondi, mogari sigi kuncu ko humanton kamma. Kembirani keta kitabi gumenga to dangana wa akhira. Digame lagane keta muqaddima ke noxondi. Ati as'alullaha, nga Allah ɲagana bi asma'ihil husna, ti toxo surunga, bi asma'ihil husna, ti toxo surunga, wa sifatihil ula, adi maxankutunun po kallanke, an yaj'alana, ano ɲa mimman, gelli surunga yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala. Soro kubenu ga hon teppe, i ga hon conini, kamana xora kallanŋunte nga do ɲamari nanti kebe nan coni. Kengani sumpunga. Ati wa an yu'idhana, o wa kamana xora kallanŋunte wa tange murni tay. Namuru Allah maxa xada no tanga min qati'atil arhami gelli sumpunun kutundenga. Sumpu kutiyen yango xore ɲa de, junubu xore ɲa ne. Arawa hadamare men dunan bonondini na Allah xara bonondi. Xoga kore katte halle moxo be, insha Allahu ta'ala. Taxu benu garni, mo garro kencu ko mantende tayen noxon na su fese fese. Ken pallati wa as'aluhu, nga Allah ɲagana azza wa jalla, andara an kallanŋunta, an yaj'ala hazihi safahati mu'inatan ala albirri wassilati. Ku deru benu nge di sahani ko huma megi. Kitabi gume ɲa digameni kede. Nga murno Allah maxa, a ganda ku deru kunduɲa idandanay, demandanay na soron dema alal birri. Sara doronden kamma, sara batte, ma sure sumpundi wassilati, adu sumpu sonne. Innahu sami'un qaribun. Allah ni mukana ɲantin ton tay komenga. Angada duwawun ko wurodiyo, anda ko kiyediyo, anda ko gundodiyo, anda ko bangediyo, an joxunten da ko, an taxunten da ko, anda ko arabun xannediyo, anda ko xanne tana dunadiyo. Allah tintaɲani katti komonga. Awa duwawu ke ya muku. A ti, والله أعلم. Alla ni tuwaana ŋa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Annabi maxa sallen da ken palle, axinu koytala daxandun kunu, lenki taxe wa sigindini re keno taxe hanaɲe, ke mawdu kurumba kundu kamma, o ga ra na joppa daxa ke kamma. O na muru Alla maxa جل في علاه. Mawdu ke a timmandi moxo sire, Alla ga na a ɲa o su ko humanton dangani. A ga na dabari, Alla ga na ɲa o su ko humanton dangani tuwaxu munna hantey. Alla ga na ɲa o su dangani tuwaxu munna hantey. O na Alla ɲaaga harsa, a ga na xalasiye ɲo da xa da kuni digamun do ɲangollun cudi. Alla ga no famun do dina ke. Alla ga no alhalanu ku surondi. No sumpunu kuni surondi. No debu kuni surondi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.